Hayır Sinan, annene falan bırakma. Geliyorum ben. Tamam, yarım saate oradayım. Duydun mu beni? Gel. Ya tamam, bekle işte, geliyorum. Ya deli edecek bu adam beni ya. 2 gün idare edemiyor şu çocuğu. Bak mahsus yapıyor. Ömer'i aldığından beri kulağımda telefon dolaşıyorum öyle. Tamam canım sakin ol. Sen git Ömer'i al. Ya kusura bakma, sana da bir faydam dokunmadı hiç. Banu. Saçmalama. Bizi düşünme. Sen git Ömer'i al. Hadi. Fügen teyzeciğim, ben birazdan gideceğim ama daha sonra tekrar geleceğim, tamam mı? Bugün biraz mesafeli miyiz? Neyse peki, ben tekrar gelirim, tamam mı? Hazırlanayım hemen. Görüşürüz. Anneciğim, prensesim. Biraz meyve suyu ister misin? Ya da süt. Hı? Sen bu kıza niye güveniyorsun? Güven mi buna? Kime? Banu'ya mı? Korlu'dan adamı o. Bizi gözetlesin diye yerleştirdiler buraya. Tamam. Ben hemen ilgileneceğim. Sen merak etme. Hayır sakın ha. Sen hiçbir şeyle ilgilenmeyeceksin. Sen dikkati çekme yeter. Ben her şeyi halledeceğim. Ama artık buradan gitmek şart oldu. Tamam. Gideceğiz. Buradan da gideceğiz. Sen hiç merak etme. Ben dış işleriyle konuşacağım. Sen önce bir meyve suyunu bitir. Tamam mı? Sonra dış işlerine telefon açarsın. Dış işleri kaçmıyor. Önce kahvaltını bitir. Hayır ilaç istemiyorum. Bunlar ilaç değil. Vitamin. Dış işlerini yolladığı mı? Ha evet. Ver. Al tabii. Hanımefendi, sizi temin ediyorum. Adresinizi hiç kimse bilmiyor. Duydun mu anneciğim? Ben dış işlerindeki tüm arkadaşlarıma bildirdim. Maksimum gizlilikle korunuyorsunuz. Ağaçların arkasından izliyorlar. Evet, Korlu'da hep adamlarını yerleştirmiş. O zaman Rıfat Bey, ormanı da gözetim altına alalım lütfen. Sizden rica ediyorum. Peki, emredersiniz. O işte aynen söylendiği gibiymiş. Gökdelen işi. Arkası çok sağlam bir firmayla görüşüyorlarmış. Allah Allah. Antalya'da bir firma. İstanbul piyasasındaki ilk işi adamların. Ha Rıfat abi kapatmak zorundayım Sühan abi. Sühan? Hoşça kalın efendim. Emrinize amadeyim. Eyvallah. Efendim Sühan. Sühan. Banu'yu giderken gördüm de... Bir şeye ihtiyacınız var mı diye sorayım dedim. Sana ihtiyacımız var Sühan. Kapıdayım. Aa. Sühan. Gel gel. Annem seni hatırladı. İnanılacak gibi değil. Nasıl biz bırakmışsın? Merhaba. Nasılsınız? Oh, bonjour ma belle. Ah, on a vécu des choses terribles. Qu'est-ce qui s'est passé? Mais tu sais, cet homme, il a essayé de me tuer. Eh ben, je me suis échappée d'entre ses mains. Mais maintenant, il va tuer Jessou. J'ai peur pour mon fils. J'ai peur qu'on lui fasse quelque chose du mal. Ben sadece birkaç kelime Fransızca biliyorum. Korkuyor onu söylüyor. Mais il a tué mon mari. Maintenant, il va tuer mon fils, hein. J'ai peur. J'ai peur qu'on lui fasse quelque chose. J'ai peur pour mon fils. Anneciğim sakin. Et il va falloir partir immédiatement, à nouveau. Ağlama, üzülme, hep gülsün yüzün. Unutma, sevgiyle savrulur hüzün. Korkular gündüze, dertler denize. Dağılır
karanlık hep doğunca gün. C'est génial. Biz ağladığımızda bir şeyden korktuğumuz zaman annem söylerdi. Aa, ninni gibi. Annemin uydurduğu bir ninni. Hadi bakalım kayınvalidenin gözüne girdin. O güzel bir şey. Bir daha söyleyelim ister misiniz? Beraber. Söyleyelim. Ağlama, Ağlama, üzülme, üzülme. hep gülsün yüzün. Hep gülsün yüzün. Unutma, Unutma. sevgiyle Oh, savrulur. sevgiyle. Şeker koymadım. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Çok huzurluydu. Evet. Artık Şirinler dönene kadar seni hiçbir yere bırakmam. Memnuniyetle ama seraya gitmem gerekiyor. Akşama gelirim. Söz mü? Hemşireden haber yok mu? Ha yok. Yani daha doğru düzgün birini bulamamışlar henüz. Yani artık mecbursun. O zaman ben annen uyurken hemen gidip geleyim. Güzel. O zaman ben de akşam sana yemek yaparım. Tamam, dışarıdan bir şeye ihtiyaç var mı? Sadece seni isterim. Tamam. O zaman ben bir an önce gidip geleyim. Evet. Önce buruna. Sonra... Sonra göze. En son... Aman. Afiyet olsun. Harika. Anne, Çok güzel. très bien ha? Très bien. Mükemmel. Evet. Konu Cesur Alemdaroğlu olunca başka sıfat zaten düşünülemez. Senin tek bir kusurun var. Fazla alçak gönüllüsün. Bir tanem, yardımcı olmamı ister misin? Daha ilk gün bana baktı. Bir gün benimle evleneceğini biliyorsun değil mi dedi. Babam. Anneme. Büyülü bir andı. Bir gün benimle evleneceksin biliyorsun değil mi? Biz sözümüzde dururuz. Çok güzel resim yapardı. Anne. Önündekini soğutursan bir şeye benzemez. Babanın hiç fotoğrafı yok mu? Çok merak ettim. Biz geçmişteki bazı şeylere, özellikle de resimlere karşı bir
huzursuzluğumuz var. O yüzden bu evde hiçbir şey yok. Yani bir şey tutmadık. Hepsini kaldırdık. Pardon. Anladım. Ailenizde annen gibi hastalanan var mı? Yok. Bu hastalığın daha çok genetik olduğunu okumuştum. Ben hastalanırsam seni unutmam, merak etme. Bak annem babamla ilgili her detayı hatırlıyor. Hayır, ciddiyim. Yani belki önceden teşhis için bir test falan vardır. Ya aslında Alzheimer'ın tam olarak nedeni bilinmiyor. Yani genetik olabilir. Bilmem. Fiziksel veya ruhsal herhangi bir travma yüzünden ortaya çıkabilir. Anneminki sonuncusundan. Babanın acısı yüzünden. Hatırlamak için yavaşlar. Unutmak için hızlanırız. Babam öldükten sonra kalbi durmasın diye annemin hafızası kendini feda etti. Sen nasıl anladın peki? Yavaş yavaş kendini dış dünyadan soyutlamaya başladı. Kendini eve kapattı. ATM'lerden bile para çekemiyordu mesela. Önceleri bana nazlanıyor sandım. Sonra baktım ki ters giden bir şeyler var. Onu hissettim. Amerika'daydık, Los Angeles'ta. Hastalık o kadar çabuk ilerliyordu ki. Öfke nöbetleri, şüphelenmeler falan derken 3 yıl önce annemden bana bir telefon geldi. Anne. Cesur, Cesur, Cesur seni öldürecekler. Ne? Oğlum seni de baban gibi öldürecekler Cesur. Anne sen... Baban kalp krizinden ölmemiş miydi? Evet. Ama annem bana ilk defa o gün böyle bir şey söylüyordu. Sonra kalktım gittim tabii yanına hemen. Kahretsin ya. Allah kahretsin. Ben hiçbir şeye engel olamadım. Allah kahretsin. Oğlum yalvarıyorum sana. Bak yalvarıyorum oğlum. Ne olursun git. Buradan bir yere git. Annem lütfen annem ne olur bir sakin ol. Bak deminden beri burada dolanıp duruyorsun. Lütfen bana ne olduğunu anlatır mısın? Lütfen. Cesur. O adam babanı öldürdüğü gibi seni de öldürecek. Yalvarıyorum git. Anne benim babam kalp krizinden öldü. Ne diyorsun anne? Cesur. Senin babanı Tahsin Kornudağ öldürdü. Yanına gittin. 2 ay o gün başladı. Annen ne söyledi sana? Mantıklı bir şey söylemedi tabii. Yani o an için mantıklı bir şey söylemedi. Sen Korludağ babanın ölümünü araştırmaya geldin.
konuştuğumuzu o gün duydun. Sana söyledim. Daha fazlasını öğrenmen için cesur olman gerek. Her iki anlamda da. Anladım. Her şeyden babamı sorumlu tuttuğunu biliyorum. O gece, o bahsettiğiniz gece, Hasan diye biri kaza geçirmiş. Ama soyadı farklı. Alemdaroğlu değil, araştırdım. Ormandaki cinayette yani katili bulunmuş içeride şimdi. Arşivi indirmişsin. Ya bu büyük bir suçlama. Tabii ki araştıracağım. Gerçeği öğrenmem lazım. Peki sonuç? Sonuç. Seni buraya ne getirdi? Babama nasıl ulaştın bilmiyorum ama. Bence cevapları yanlış yerde arıyorsun. Öyle mi diyorsun? Bak. Bazılarına göre babam zorba olabilir. Ama katil değil. O zaman bu konu burada kapansın. Gerçekten bu kadar kolay pes ettiğine inanmamı mı bekliyorsun? Şu an ben seninle savaşmak istemiyorum. Geç oldu. Çiftliğe döneyim. Yarın bir şeye ihtiyacın olursa konuşuruz. Süha, Merhaba baba. gördün de görmezden geldi zannettim. Yorgunum İpek böceği. O zaman daha sakin yaşayacaksın. Zıp zıp oradan oraya uçakla dolanmayacaksın mesela. Çok büyük bir iş bitirdim İpek böceği. Bombayı yakında patlatacağım. Hoş geldiniz. Sen niye ayaklandın? Daha iyiyim. Hiç daha iyi görünmüyorsun. Dinleneceksin Teteciğim.
Mesela ben şimdi onu yapacağım. Merhabalar. Cahide hanımların misafiri. Aman yarabbi. Evimize nur mu düşmüş böyle? Ayşe hemşire ben. Cahide Hanım'ın hamilelik koçuyum. Ha evet. Merhabalar. Merhabalar. Kusura bakmayın böyle çıktım karşınıza. Estağfurullah. Müşerref oldum Ayşe Hanım. Benim midem biraz rahatsız da geceleri süt içmem gerekiyor. Kimseye de rahatsızlık vermek istemedim. Odanızda yatağınızın başında bir düğme var. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda çekinmeyin lütfen, yardımcı oluruz. Peki teşekkürler. Herkese iyi geceler. İyi geceler. Cesur kurul toplantısından önce bir toplanmak istiyor. Bir önerisi varmış. Para kazandıracak bir hisse neden olmasın? Önceliğimiz para değil mi? Her zaman para. Yok canım. Dünya barışı. En iyisi ben yatayım ya. Baba. Geçen gün bir şey aramak için çalışma odasındaydım da. Bu çiftlik eskiden dedemlerinmiş. Yani anneminmiş. Annemle daha iyi bir yatırım olduğu için mi evlendim baba? Mihriban Hanım o yüzden beni nikah masasında bıraktın. Sen ne diyorsun be? Mihriban mı sokuyor senin aklına bunlar bakayım ha? Hayır. Sormak yeni aklıma geliyor baba. Sizin bu abi kardeş bir böyle bitiniz tüylendi ha. Böyle bir tuhaf bir şey oldu sizde. Annemle hikayeniz neydi baba? Ne hikayesi? Yani sen başkasıyla nişanlıyken birdenbire annemi gördün ve... Büyük aşk mıydı? Evet, görür görmez vuruldum ve her şeyi unuttum. Peki biz neden bu büyük aşkı hiçbir zaman tanık olamadık baba? Nereden çıktı bu sorgu sual gece vakti ha? Sen iyi misin? Hasta falan değilsin değil mi? Bu akşam büyük bir aşk hikayesini dinledim de. Cesur'un annesi o haline rağmen hala büyük aşkına bağlı. Annem hiç mutlu değildi bence. Çünkü o hala yaşıyorken Adalet Hanım senin hayatına girmişti. Bu Cesur'un annesinin hastalığı acaba bulaşıcı mıdır Allah korusun ha? Annem bence... Yeter. Bence daha fazla ileri gitme. Hadi iyi geceler. Onu böyle bilmezdim. Tutulmaya sözlerle aşk beni vurdu. Hem aldı hem de böldü. Ateşinde oklar var. Yanağımda yaşlarla son bizi bulur. Aşk alır, hep yarı verir. Sen beni bulunca gün olurdu. Kaç verimli? 10-15 dönüm var ya. Var. Verimli bir toprağa benziyor.
Yine de tapudan kontrol ettirir. Tamam. Hayırlı olsun. Gittik Hadi gene hayırlı olsun. Eyvallah. izlerle. Dar gibi gelir. Şimdileri kimseye söylemiyoruz. Merak etme. Ah beden gibi böyle. Beni bulunca gün olur da. Ne haber? İyi. Görünmüyorsun ortalıkta. Genel kurul öncesi biraz çalıştım. Size sürprizlerim olacak. Vallahi babam halka açılmaya karşı. Konuşmuşsunuz. Ya bence zorlamanın anlamı yok. Ortakları hep aynı fikirde olmak zorunda değiller şu an. Bir şekilde orta yolu buluruz. Şimdiye kadar Bülent'le nasıl bir ortaklık sistemi vardı bilmiyorum ama... benim için herkesin fikri değerlidir. Babama direneceksin yani. Haklıysak niye direnmeyelim? Kardeşinle aranız nasıl? İyi. Neden sordun ki? Hiç. Son günlerde biraz mesafeli davranıyor gibi de. Adalet Hanım yüzünden mi? Bir kalkma geldi yani. Hayır. Biri kafasını karıştırmış olmalı. Ne gibi? Aptalın biri şöyleydi böyleydi diyerek geçmişi kurcalayıp didiklemek istemiş olabilir mesela. Vallahi babacığım eğer beni kastediyorsan teessüf ederim gerçekten. Seni kastediyorum tabii lan. Başkası olsaydı karşımda o aptal oturuyor olurdu şimdi. Vallahi sen de bir sürü yalan söylemeseydin şu an kim öğrendi diye merak etmezdin. Şimdi anlaşıldı. Siz ikiniz de yürek yemişsiniz. Ne söyledin lan? Ya baba ben söylemedim. Ama şu an ailenle ilgili yalan söylediğini öğrenmiş. Çek. Hayır niye gizliyorsun ki baba yani? Geç karşılarına anlat işte tek tek ne var yani? Ne olacak yani? Sen mi söyledin ha? Sen mi anlattın kardeşim? Yeter. Ben anlattım. O sordu ben anlattım anladın mı? Bak yemin ediyorum beni biraz daha kızdırırsan var ya Hasan Karahasanoğlu'nu söyleyeceğim ona göre. Sen çalışıyor musun hala? Evet. Seraya çağırdığını duyunca ben de bana yine romantik bir akşam yemeği hazırladığını düşünmüştüm. Kusura bakma aslında ben sana gelmek istiyordum ama işim bitmedi çıkamadım. Yok.
olacaksın yine. Aslında birkaç gündür pek uyuyamıyorum. Beni düşünüyorsun. Evet. Bu aramızdaki bu tuhaf durumun netleşmesini istiyorum. Çok sevindim. Ben de çok istiyorum. Emanetin hala bende. Geri almamıştım. Çünkü zamanı geldiğinde onu parmağına kendin takacağını anı ümit ediyorum. Zamanı geldi mi yoksa? Lütfen daha fazla zorlaştırma. Lütfen. Ben bu yüzüğü sana tamamen geri vermek istiyorum. İnanmıyorum. Ya, bir insan aynı çukura 2 defa düşer mi? Lütfen benden nefret etme. Buna imkan yok. Teşekkür ederim. Sana tek bir şey soracağım. Cesur yüzünden mi? Hayır. Hayır, bunun kimseyle alakası yok. Sadece ben bir süredir kendimi çok huzursuz hissediyorum ve bu yüzden olduğunu fark ettim. Ve bu işi netleştirmek istedim. Bak bundan sonra... Sakın. Sakın bana bundan sonra arkadaş kalalım, dost kalalım falan gibi şeyler sakın söyleme, tamam mı? Bırakalım bundan sonra ne olacağımıza. Zaman karar versin. Yarın görüşürüz. Bakın bu sizin. Ah, çok güzel. Bu da sizin. Bunların hepsi sizin. Ah, çok güzel. Sevdiniz mi, beğendiniz mi? Bayıldım. Ay çok sevindim. Kemal bak gülüyor. Oo, damat beyler gelmiş. Hoş geldiniz. Ne haber? İyiyim abi, nasılsın? İyiyim, canavar. Ay özledik Cesur Bey vallahi. Ben de sizi özledim Şirin. Cesur bak. Aa. Ay, şu rengin güzelliğine bakar mısın sen? Ne kadar güzel, tam senin renginde. Evet değil mi? Çok güzel. Aa, size de var. Küçük bir şey ama. Ya çocuklar niye zahmet ettiniz? Vallahi abi senin yaptıklarının yanında... Aa, sakın. Öyle şeyler söyleme. Alın bakalım. Vay, çok güzelmiş. Manzaraya bakar mısın? Çok güzel. Değil mi? Arkadaşlar çok güzel bir hatıra oldu. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Vallahi abi sana hediye almak çok zor iş. Ama ben dedim. Beğenir dedim bak. Nasıl geçti? Siz onu anlatın bakayım. Vallahi abi süper geçti ya. Ya ikimiz de ilk defa gittik zaten. Abi bir manzarası var. İnsan gurur duyuyor yemin ediyorum ya. Vallahi şifayı kaptık geldik Cesur Bey ama değdi. Siz de pek güzel görünüyorsunuz.
Figen Hanım ben görmeyeli böyle bir daha da güzelleşmiş. Prenses her zaman güzel. Her zaman güzel. Buraya geldiğinden beri daha da güzelleşti sadece. Hemşirelerle de çok iyi anlaşıyorlar. Sühan gelip gittim dedi ama. Geliyor. Yani genellikle uğruyor ama ben yokken nedense. Neden küs müsünüz? Şirin. Bir dur. Yok. Öncelikleri farklı sadece. Ağlama, üzülme, hep gülsün yüzün. Nereden biliyor? Sühan öğretti. Biz de her gün tekrarlıyoruz yatırmadan önce. Nurhan teyzemin ninnisi. Hayır. Sühan. Ben kurban olurum size. Siz Sühan'ı mı istiyorsunuz? Gelir Sühan. Yarın gelir. Biraz beraber söyleyelim mi? Uykusu geldi. Uykusu. Öyle mi? Yatalım mı? Hadi yatalım. Siz bırakın ben hallederim isterseniz. Ne münasebet canım. Geldim ben mesaiye başladım demektir. Hadi. Ağlama, üzülme, hep gülsün yüzün. Unutma, sevgiyle savrulur hüzün. Ulan sen kime satıyorsun lan arazi? Kime sattın lan? Sattım işte, ne yapacaksın? Ulan nasıl satarsın lan? Kime satarsın lan sen o araziyi? Ulan nasıl satarsın lan? Nasıl satarsın? Baba ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sen ne karışıyorsun? Çekil buradan. Hadi çekil. Ne demek karışma baba? Adamın haline bak. Ne demek karışma? Lan bu adam var ya, bu ahlaksız, bu haysiyetsiz bu herif bana söz verdiği araziyi gitti başkasına sattı be. Sensin haysiyetsiz. Yalancı. Lan konuşma lan. Ya bırak. Salih abi bırak. Bırak. Siz böyle mi yapıyorsunuz işinizi ha? Böyle mi hallediyorsunuz? Sen karışma dedim. Tahsin Bey, siz arabanıza binin. Ben sonra hallederim. Sen neyi hallediyorsun Salih Bey? Sen neyi hallediyorsun? İyi misin? Söz vermiştin diyor ya. Arazimi zorla almak istiyordu. Bu herif sana mı güveniyor ha? Önce kanuni haklarına güveniyor tabii ki. Arazisini zorla satmak istemiyordu. Sühan, sen gider misin? Hayır buradayım. Yani benim işimi sen mi bozuyorsun? Yo, ben hak ettiği değerde çok güzel bir arazi satın aldım. Ne? Sadece benim arazimi değil. Talan etmek istediğim bütün arazi sahipleriyle anlaştılar. Eğer yarına kadar sabretseydiniz size şirketi açıklayacaktım zaten. Ama maalesef bunu uygun görmüşsünüz. Öyle mi? Bittin lan sen. Esas şimdi gerçekten gideceksin yoluna Niyazi Efendi. Hepsini tek tek toplatıyorum. Salih götür bunu karakola. Evet götür Salih abi götür. Babamdan şikayetçi olsun. Ben de şahidiyim. Ben de şahidiyim. Sühan sen arabana bin. Sühan. Yarın görüşürüz Cesur Efendi. 9'da şirkette ya da önce savcının odasında. Siz nasıl isterseniz. Bugün bir yüzüyle daha tanıştım. Kim bilir daha bilmediğim neler var. Oğlum gel seni bir hastaneye götüreyim. Yok abi, çok iyi. İlk defa rahat bir uyku uyuyacağım.